anei. Ƀuh yơh. Anăn mŭt Yuăn, ta đa lĕ Yuăn đôč. Mŭt Kampuchia kơ anăn ta, Kampuchia mâo čar leh, ƀu gĭt đấu tranh gĭt mơ̆ng Kampuchia dơ̆ng. Anăn ƀu tĭn gĭt brei kơ mơ̆ng Kampuchia. Ta ƀu tĭn, ƀu tĭn ta pô. Tơdah ta ƀuh yơh arăng, hlăk mơ̆ng sa thŭn, dua thŭn anei leh, mơ̆ng ih pơdah anei, video pô. Arăng teh ană plei pla ta, arăng krư̆ ană plei pla ta, ƀing đăo, leh ƀing đàng hoàng pơdai. Yua gĭt gơñu gơ̆ ană ƀu tĭn leh. Anei, arăng dai mơh dih, čar kơ mnuih mơh dih arăng tŭ juă ngă kleh, ană hua pơdai mơh anei. Sa čô Jrai ta tŏ ƀu dih tŏ mĭn. Pô anei ta rŭng yơh pơ Washington dih lŏ mnuih, arăng ƀu tĭn yơh yua kơ arăng mă tŏ tơnah ană Jrai ba dih. Anăn anei sa boh huă đôč pơ plei dih. Ta ană ƀu tĭn mơh anei mnuih lŏ. Sa boh đôč mnuih, kơ sa čô đôč arăng krư̆ dih, kơ ta ană ƀu tĭn mơh anei lŏ, thâo mă biă lŏ. Tui anăn biă kơ. Anăn arăng ƀu tĭn, arăng mă hua. Kơ arăng, ƀiădah công an anăn, mă thu hồi tơnah đất đai ană Jrai ba ta. Gơñu klah đôč, đa năng đôč, pô arăng gơñu mă bruă khua gĭt tui anăn leh. Yua anăn, ayŏng, tui ih lĕ anăn, bơni ih lu ta ƀuh pih păng tơdah rĭm čô mĕt wa ƀuôn sang ta dôk pơ čar Mi, pơ ih anăn lĕ mâo sa pran. Thâo pơdah bruă nao pĕ pơ anăp, anăm dlăng kơ khua ôh. Yua kơ lĕ, ih dôk pơ Việt Nam ta huĭ kơ Yuăn. Pơ dôk pơ Mi hĕ dôk huĭ kơ Yuăn dơ̆ng, ƀu khĭn dơ̆ng đĭ, ƀu khĭn pơhiăp đĭ, đa đa lĕ dah kơ pơhiăp ktang lĕ ngă kơ bruă kđi čar lĕ, huĭ si klei ngui Việt Nam huĭ rei ngă sat. Hiưm pă tlei pơmĭn anăn. Yua anăn ană plei pla ta hŏng anei dôk đing leh hil nač kơ pih păng bruă ngă jing pơblŏr ta pô đuč jing. Leh dơ̆ng ih mâo ƀing ih nao hlâo dih nao pơ anih Washington DC dih, ñu lĕ nao kơ Yuăn. Pơ ƀing ñu djŏ ƀu nao ñu. Anăn lah. Alah. Anăn krăp bi, tơdah ta thâo ngă, ta ngă yơh, anăn ƀuh, ta thâo hrup yơh kâo bi thâo, anăn, djŏ kâo bi thâo, ƀuh. Ƀuh gơñu anăn, tơdah gơñu mâo tơlơi rơgơi, mâo tơlơi thâo, ƀuh, anăn, yua kĭt ñu bi ngă, anăn ngă kâo mâo anăn, kơ arăng thâo hiăp anăn rai biă, ƀuh. Tơm năng ih thâo knang gơñu, gơñu thâo knang ih, hrup anăn, ƀuh, hiăp tơm, ta mă bruă anăn rai, anăn, ang kâo, ƀuh dah. Gơñu pŭk ară čiăng, ară gơñu thâo, ară gơñu gưi, nao hiăp mơ̆ng UN, hiăp quốc tế, tui anei dih, ƀuh. Tơdah ñu ngă tui anăn, ƀuh, ană plei pla dah, anăn, công an ñu huĭ lah, ƀu čiăng tui, ƀu čiăng mă ôh mă pơdai ta, ƀu čiăng thu hồi, ƀuh dah, ƀuh. Tui anăn hă? Tui anăn yơh, pap ñu yơh, hiăp mơh, ƀai, kơ ñu anei. Kơ hiăp. Hiăp lĕ. Ih mâo bruă hă? Ruê kơ mơ̆ biă kơ, kâo hiăp dơ̆ng mơ̆ng ayŏng anei hiăp biă. Ruê kơ lĕ. Ban tơ tring nah, ban tơ tring ih ka čih hă? Kơ ñu kâo pơĭt mâo kơ ih hă? Kơ kâo pơĭt anei, kâo pơĭt hlâo mâo kơ ih anei. Kâo mâo lăm anei, kơ anei. Ih čih kơ anăn yơh. Tăm dih ka čih hă? Tăm dih ka čih mdih. Anăn. Kơ kâo lăng ah. Ƀing brâo rê ayŏng. Čih, ban tơ tring dơ̆ng kơ kiăng čih hră mơĭt anăn, trụ sở dih. Si, Sun Dudin. Ok. Ƀuh yơh. Ƀuh anei. Ƀuh yơh. Bah, kâo ƀu djŏ. Ƀu djŏ dah kơ anăn. Kơ kâo thu hồi kơ lĕ anei, ƀu djŏ tah, kơ anei. Ƀuh yơh, čih anăn. Ƀuh yơh. Der Siu. Gơ̆n kâo dôk gơ̆n anei. Gơ̆n. Ƀen, ƀen. Kâo pơĭt hŏng anei ƀen djŏ lĕ ah, gơ̆n kâo pơĭt djŏ arăng, gơ̆n. Čĕ, truh yơh. Lăng lĕ wĕ. Ok. Bye hă. Anăn yang bơni lu yang. Tơ yang mprŏ. Pơ hă anei anăn ƀing ƀuôn sang mĭt wa tăp ih anăn ñu hur har mơh tŭ nao jơnum gŏp lu mơh hă? Anăn tơlơi arăng jơnum anăn, kâo ƀu thâo krăn tah anăn jơ, anăn, arăng hă, kâo dih anăn đă mĭn anăn jơnum bĕ. Kâo ƀu thâo anăn hă. Hă, đa ta gum gôp tăm čar Mi thơ anăn gum gôp sang jơnum ñu thơ mơ̆ ñu rwê hiưm pă hiưm pă anăn djru kơ ană ƀuôn sang Đêga dôk tnap anei hiưm pă lĕ. Gah anăn hŏm ruăt anei. Anăn gah hŏm ruăt anăn pah anăn kâo ƀu hmâo tin tức kơ ñu, tơdah anăn hlei pô đa jăm jĕ kơnĕk mơ̆ng Siu thâo, ƀiădah mă Brin thâo, anăn Rong thâo, kơ arăng ƀing mnŭn thâo, ya kâo ƀu hmâo kơnĕk kơ ñu, ya dah kâo tnap mĭn thâo kơ ñu, ƀu hmâo liên lạc mă rai hrup anăn. Pơ hiưm pă ƀing anăn, găp ta ƀing group ta tăm dih anăn, ƀing bi păng mĭt wa ayŏng adei tăp ih anăn ƀing Ama Čăm, leh dŏng ƀing Nê Rong. Ƀing Y Duen, hiưm pă ñu nao gum gôp mbĭt mơh hĕ? Hlăk hlâo tăm dih kâo hmư̆ mĭn, ya dah tơlơi anăn, yua čiăng hmâo tơlơi gum gôp, jih jang khua pô mtô. Leh nao kơ arăng bi băng khua bruă anăn đe sar. Jing nao hbĭt, čiăng nao hbĭt sa anôk. Anăn ñu. Samơ̆ čiăng măng mă hlâo dih anăn Ama Čăm ka dưi ƀuh ôh. Anăn. Čiăng măng ƀing gơñu dưi nao. Anăn hă. Ya gơñu huĭ lĕ, anăn hă kâo kăn thâo săng, thâo hluh lĕ, ya dah tơlơi anôk gơñu huĭ, ƀu čiăng nao bưp dua Jrai dah kơ ƀĭn, hrup anăn ƀuh dah. Ƀu djŏ ñu nao anăn, hlŏng tlĕč ngăn tlĕč lĕ ñu, bi tih bi mâo mĭn, hrup anăn, dua Jrai dah, tơdah sa hruê tơ kơ tăm năng Yuăn yua rai yơh, mơ̆ yua tlang wa jih, čiăng mă tŏ tnah jih wa anăn. Pơ ñu bi nao bưp Yuăn anăn, hiưm pă lĕ. Anăn hă, pơ tơ mâo anăn hă. Ñu huĭ kĕt anăn dơ̆ng, hrup anăn hă. Pơ anăn, dua Jrai anăn nao, anăn kơ arăng yua kơ ƀĭn, ƀu čiăng nao, hrup anăn hă. Ƀu anăn kơ arăng anăn, ta bi thâo pơmĭn, hrup anăn ƀuh. Ta khŏm nao kơ ƀĭn hrăm, ƀuh mă bruă anăn sa jơlan, sa tơlơi mĭn. Anăn hă, ta mă hmâo tơlơi mĭn, kơnh ta pơpha, kơ arăng nao rai, hrup anăn kơ pul anei pul dih, mă bruă anăn lô jơlan mĭn ƀuh, ta tơdah ñu hmâo sa khua leh, kơnh bruă lô lan, lô pul mĭn, hrup anăn ƀuh, čŏ ñu mdơ̆ng sa khua, anăn hă. Anăn. Ya tơdah ta thâo bnĕk, thâo bdar, hrup anăn ƀuh. Ta khŏm mdơ̆ng mŭ pul ta mă, mdơ̆ng khua ta mă, leh anăn ta bruă ya ta dơ̆ng pul ta phra phra ta dih tơ mĭn čŏ. Mĭn čŏ, kơ ih ƀĭn prăk wa, kơ khua mă ta nao hŏk ya sa anôk hrup anăn ƀuh, anăn hă. Anăn dă anăn, kơ anăn, mơ̆ng găt anăn ñă čih anăn tĕp lah anăn, hrup anăn hă. Kâo ƀu thâo krăn čih anăn anăn bĕ, rai, anăn rla rai kơ dih, ñu rai. Kâo ƀu thâo krăn. Anăn. Dleh mơh leh. Yua anăn ayŏng ta ƀuh mĭt wa ayŏng adei ta dôk pơ ih anăn pơmĭn anei kơ tơpul, đa tơpul anei lĕ dih, dih, tơpul dih, tơpul mơi ya djai yua, ană plei pla ya djai yua. Kơt lĕ ană plei pla ƀu thâo ta jing huĭ kŏ yơh. Tui tơpul dih, tơpul dih lĕ djơ̆, tơpul dih, tơpul dih djơ̆. Hlâo dih tui kơ Wiam Mthŏm, tui sa Wiam Mthŏm, Wiam Mthŏm djai hĕ yơh. Rơkŭt Wiam Mthŏm djai hĕ anei pô djă bruă thâo tah, tia leh anăn ƀu thâo, tia ƀu thâo. Kơ tŏh anăn Wiam Mthŏm yơh. Hơnei kah ană čư̆ pơkah mơ̆n, pơkah gam mčam. Gam mčam dôk pơkah mơ̆n hơtô ñu pơkah ƀuôn dih. Jing ană plei pla thâo dah jing. Anăn ñu tĕ kơ ih tơ support kơ ni, support kơ ni. Kâo lĕ thâo tơ pô support. Bi păng tơ ih mơ̆ support hă ai, kâo lĕ support bi bi hă. Ană Jrai ta. Roh ta lĕ kâo lĕ ñu ƀing ñu kâo hiăp đi ñu. Roh ta lĕ sa čô Yuăn đuč roh ta, ƀu mâo lu ôh. Anăn kâo lĕ. Kơ ta lĕ ngă lu tơpul anăn lĕ ta či blah lĕ, blah dăng ta. Kâo lĕ. Năng hă, tơdah hă, bi păng kơ ñu jing sa hă. Jing sa, sa khua mơ̆n sa jơlan mă bruă. Anăm mŭt mpul anei, anăm mŭt mpul dih dơ̆ng tah, rup anăn sa kơ ñu. Jing ñu hmâo lŏ hdră djru kơ kah, kơ Thái Lan dih. Ñu hmâo noh, hmâo nua. Dưi djru Thái Lan. Ană plei pla anăn. Rĭm thŭn, tơdah kơ ñu mŭt sa pran jua mơ̆ng hlâo dih. Ƀing Thái Lan ƀu hmâo dơ̆ng kơ anăn ôh. Tiă lah. Ñu hmâo prăk kăk, ñu dưi mă kơ mơ̆ng hlâo dih truh kơ anei ñu dưi mă Thái Lan. Hĭn sa dua dơ̆ng ñu hmâo sa ai pran jua, tơdah ñu ƀu hmâo prăk ôh, djru pơ Thái Lan dih. Ñu nao pơtĭn pơ quốc hội anei, pơ čar Mi anei. Ñu nao pơtĭn nao, thŭn anei nao pơtĭn mơ̆n, thŭn anei nao pơtĭn mơ̆n. Ya ka rai, ya jih bi brei rai, jih hợp pháp, kơ rai, jih brei kơ hợp pháp mơ̆ng Mexico dih rai pơtĭn. Ya dôm tuh rơbâo, pă mnuih. Tơdah anei. Anei mơ̆ anei pjă anei mnuih anei, jih anei, anei krơ̆k kdăl kơ pơ Thái Lan leh. Mơ̆ anei hiưm bi rai pơtĭn anei. Jih bi brei anei, gơñu rai, tơla mơ̆ rai dơ̆ng. Wah, kơ dih mơ̆ rai dơ̆ng. Anei pjă anei kơ ih arăng bi ƀăk ôh. Anei yua gơñu bi mâo sa pran jua anei, krơ̆k kdăl hĭ pơ Thái Lan anei, pơ Campuchia, Thái. Ƀuh. Tui anăn yua kơ leh, bruă kơ ñu bi mâo sa pran jua lah. Anăn lah, khua anei bi thâo khua dih, khua dih bi thâo khua dih, rup anăn ƀuh. Rơkâo ñu ră anei bruă anei khăp ană plei pla, khăp ană tring, ană čar mơ̆n, hiưm thâo. Anăm brei kơ ih tui, tui kơ ñu, tui bi mâo hnal, bi mâo tâo yua. Brei kơ ñu, dah nanao kơ ñu yơh. Kơ ih hiăp, yơh hiăp dah kơ ñu yơh. Dah nanao kơ ñu, bi thâo gum gŏp ñu. Anăn, ƀiădah kơ ñu mluk tâo mĭn, tui tâo mĭn, rup anăn ƀuh. Dah ñu rơgơi anei, ñu thâo gum gŏp, rup anăn anei. Dah ñu rơgơi anei, bi păng kơ ñu rơgơi anei, ƀuh anei leh gĭt anei, ană Jrai ba ta dŏ Thái Lan dŏ Campuchia leh. Anăn anei, ƀuh, tơdah ñu rơgơi anei, ană Jrai ba ta anăn đĕ gŏp đei yơh anăn anei. Sa dua dơ̆ng tơdah ñu rơgơi dơ̆ng, ană Jrai ba ta ƀu dŏ ôh pơ Canada. Ñu lŏ dŏ pơ čar Mi, anăn hă ƀuh. Anăn. Tăm năng kơ ñu, ñu mâo nao dŏ Canada lĕ tăm năng ƀuh ta mâo hĕ, jing yua lĕ jing amĭ ama ta pơ Canada dih dơ̆ng rup anăn ƀuh. Anăn lah jing rup sponsor dơ̆ng, Canada dơ̆ng jing sponsor ta dơ̆ng. Lŏ mnuih nao pơ dih. Ƀu čiăng rai ôh pơ čar Mi dơ̆ng ta. Anăn hă. Anăn hă. Tui anăn bi ƀiă dih mnuih truh pơ čar Mi, lŏ truh pơ Canada dih. Ya, tui anăn tơdah hdră bruă anăn ta thâo krăn ta hiưm pă, ta hlâo kơ arăng brei ta dŏ pơ anei. Pơ anei klei anei, gah anei dơ̆ng lŏ đĕ anei pơ dih dơ̆ng. Đĕ anei Thái Lan dơ̆ng, Canada dơ̆ng, anăn hă ƀuh. Jing Canada dih chấp nhận biă mă ñu. Rup anăn jing ñu ngă wai lăng kơ ană Jrai ba ta, hiam, hiam klă dơ̆ng. Anăn dơ̆ng. Yua anăn kâo ƀuh pih piăng hdră anei ayŏng, tơlơi anei anăn tơdah ană ƀuôn sang mĭt wa khua mduôn dôk ih anei sa pran sa jua anăn ayŏng adei ta. Ta ngă anei ta kiăng mâo sơdai, ngă khua ta mâo kiăng plơi. Khua đuč kiăng ngă anei hlei ta čăp tâo, ngă mục sư ta kiăng mâo ƀing hlăk ai, kiăng tâo ƀing ană triu ta ngă mục sư anei. Anei kiăng mục sư ngă klŭm ban hă anei dơ̆ng anăn hlei thâo kơ ta, ih lĕ. Anăn lah. Ñu ƀing mâo tơlơi rơgơi, ƀuh ñu dŏ pơ anei sa thŭn leh. Ƀing mâo tơlơi rơgơi dŏ anei sa thŭn leh, ƀuh ñu ră ñu, đa ngă khua pô mtô, thâo khăp, thâo pap, thâo luă gŭ, thâo pơpŭ, leh thâo djru arăng. Yua dŭm pluh čô mĭn khua pô mtô dŏ čar Mi. Anăn hă. Ih năng pô mâo mdơ̆ng anei ră, lŏ pap grăp đei anăn, ană plei pla ta pơ Thái Lan anăn, kâo bi ngă bureau, ƀuh rup tơ anăn, ƀuh. Kâo ngă bureau lah anei, anăn gơñu anei dŏ đang tơnap.